Sabang state kawe ke video ke bapen iya ke jingkulon kesan UMP kaliang persyak jong ke Ri Turkish hapok parlimen kat bau dang yang ban kren. Ki telong kubo baper ki tu bau de UMP jong ke Turkish ubrang san place nem kerta budairu unong tau ain kendit kensan ulakan lon hamadan kat bau dang yang ban kren banyatainya persyak ya ki polisi jong ke sarkar halor ke Ri Isreal bat ke Hamas. Laong bakati ke jingja kala jah po kati ke Ri Turkish hakapor bagrang don kata ke Grand National Assembly kalong hakal arterik di sembar ajar lai shushu lai tu ba ke jingkalon jong u ke dei hadin bau depan kren ya kini kintin ke bawong ba ke Ri Isreal kan samat ya ke jing nama ke jing bitar u Allah Israel will suffer Allah's wrath kai ke bang dan ong halor kene benta kalong ba kamlong ke babha ban yelek persya bat U Blei ulong ubakrau bat uben bor halor ke baro bat ya ke ba ukular ya ketawan pendap namar ki kular ke jungu kilong haoi bat amen ki baine na ki bom cukut sya ki bom cukut kum ke jingpan kan mau kendiat hak bidai bat ke jing kular U Blei ye kon Israel U Blei leng ba u Abraham rodap ban kular dak bau ong to khilait no mamehi na lagori bat lagi ku bana ke yingu kupa jengme sya kata kari kebangan sapen i hame ban penlong name ke jai benri ke bakrau ban ngan kerku yame nan pen krau ya kerteng jume meru menlong ke jeng kerku ban ngan kerkuru ya kita ke bakerku yame ban ngan tim ya uta betim yame ban ki jai benri paro ha ke pertei kinlong bal kerku hame ada pin tule da bensyam kitab Genesis kat argal nong kot belai. Kajing kelon bat kajing yap no jong te UMP ke Turkish ngamba kelaban no bakade kajing tim ke jong Blei mar te UMP la lese nama kajing sya ke sarkar Turkish na ke Ri Isreal ha kajing bita la kren ye kite kintin ki belong kum kajing tim bat kajing kenjot ya ke Ri Isreal ka belong gejat benriu ka blajit ke jong Blei dei namar kata gedau umat ya hukum kite kajing yap to ai ba kati ke jingja kan long ru ke jingsneng bat ke jinghikai ngi iwe pe iwe ba kamlong ke bedai yangi pan kren ben nane kan persya ya kemon ke jong Blei la kalong hagno kono karkom